Bonjour, bonjour les filles, bonjour Alice, bonjour Agathe. Bonjour. Bonjour. Alice, tu es à la maison? Tu es à la maison? Oui, Oui, c'est bien. Tu vas bien? Ça va? oui, ça va bien. Oui, ça va. Agathe, et toi, où es-tu? Hmm, À la voiture. Dans une voiture, dans la voiture, dans la voiture. Oui, et où tu vas? Où tu vas? Où tu vas? Ouais. Tu vas à la À la patinoire? Tu maison. vas patiner? Mais non, Tu rentres à nous la maison? aller, oui, et après, nous patine. Ah, d'accord, d'accord. Tu rentres à la maison et après tu vas patiner. Oui. Oui, d'accord. Et après tu vas patiner. Et ma fille, ma petite fille Véronique, elle patine. En ce moment, elle patine. Allez, c'est ce que tu comprends? Elle patine. Elle patine. Oui, je comprends. Elle patine. J'ai une petite fille, elle a 5 ans. Elle patine aussi. Et Agathe, elle patine aussi. Et Dale, elle patine. Mhm. Très bien. Bon, les filles, on va commencer notre travail. Où est ta copine, Agathe? Où est Dala? Je ne sais pas. Oh, tu ne sais pas. Bon, d'accord. Et Anya non plus, je ne sais pas où est Anya. D'accord. Abracadabra, Irina partage son écran. Alors, les filles, qu'est-ce que vous voyez? Regarde, qu'est-ce que tu vois? Qu'est-ce qui ne va Un pas? garçon. Oh, Ah, c'est parce que ce n'est, le garçon porte les vêtements l'été, ah. il y a l'hiver. Et c'est l'hiver, il fait froid, mais le garçon, il porte les vêtements d'été. Regarde, qu'est-ce qu'il porte? Qu'est-ce qu'il Euh, met? il met les t-shirts, le, les, Short. euh, les shorts, Qu'est-ce qu'il met aussi? euh, les glaces, Ah, ce sont les lunettes de soleil. ce Ouais, sont les lunettes de soleil. les lunettes de soleil. Est-ce qu'on peut porter les lunettes de soleil en hiver? Non, Ah, oui, pourquoi pas? Si le soleil brille très fort, par exemple, si on va à skier, faire du ski dans les montagnes, il y a beaucoup de soleil. Nous aussi, on peut porter les lunettes de soleil. Mais d'habitude, oui, tu as raison. On porte les lunettes de soleil en été. Alors, et maintenant, est-ce que ça va bien? non, Quoi? Est-ce qu'il est bien habillé? non. Pourquoi? Pourquoi il n'est pas bien habillé? Qu'est-ce qu'il porte? C'est quoi? Un Euh, bonnet, il faut, euh, des moufles, non. un pantalon, des bottes, un manteau, une écharpe. Je pense qu'il est bien habillé. Qu'est-ce que tu en penses? Non, Non, il est mal habillé. non, Alice, qu'est-ce que tu en penses? Est-ce qu'il est bien habillé? non, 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 Oui. non, non. Ouais, moi aussi, je pense qu'il est bien Non. habillé. Bon, Alice, c'est à toi. Regarde cette fille. Qu'est-ce qu'elle fait? Qu'est-ce qu'elle fait, cette fille? Et qu'est-ce qui ne va pas? Oh, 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 pa ba ba bam. Alice. Oui, c'est pas. Alice, qu'est-ce qu'elle fait, la fille? Elle arrose Des les fleurs. fleurs. Elle arrose les fleurs. Avec quoi est-ce qu'elle arrose les fleurs? Avec quoi? C'est quoi ça? C'est du lait. Oui, c'est du lait. Est-ce qu'on peut arroser les fleurs avec du lait?
C'est du lait. Ah, oui, bien sûr, on arrose les fleurs avec de l'eau. Et maintenant, Alice, est-ce que ça va? Oui, maintenant, Non. ça va. Elle Oui, arrose les fleurs avec de l'eau. Tu peux répéter, s'il te plaît, Alice? Elle arrose les elle fleurs arrose des fleurs avec de l'eau. avec de l'eau. Très bien. Combien de fleurs dans le pot, tu vois? 5 fleurs. Ouais, il y a 5 jolies fleurs dans le pot. Agnouta, est-ce que tu es là? Bonjour, Agnout. Bon, elle va nous rejoindre plus tard. Agathe, qu'est-ce que tu vois ici? Qu'est-ce qui ne va pas? Agathe. Alors, le Euh, monsieur, il promène le chien, n'est-ce pas? oui, Ouais. oui. Et comment il marche, le chien? À les pieds. Sur 2 pieds, sur 2 pattes. Oui, mais c'est chien. Non, mais chien peut aller comme ça. Il peut aller comme ça, mais d'habitude, les chiens marchent sur 4 pattes. Sur Non. 4 pattes. Ici, ça va, le chien marche sur 4 pattes. Et ici, il ne peut pas marcher, il ne peut pas se tenir debout, Stayat, se tenir debout, il ne peut pas marcher sur 2 pattes. Peut-être dans le cirque. Ah, ah. Alice, qu'est-ce qu'on voit ici? Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qu'il fait, le garçon? Le garçon brosse ses dents Oui, il se avec, brosse les dents avec quoi? Avec une brosse. avec une Avec brosse. une brosse. Bam. Comment est-ce qu'il faut se brosser les dents, Alice? Avec une brosse à dents. Avec une brosse à dents. Oui, il faut se brosser les dents avec une brosse à dents. Alice, ta brosse à dents, elle est de quelle couleur? Vert, Elle est verte. Regarde, et ta brosse à dents, elle est de quelle couleur? Avec il, lesquelles tu te brosses? Elle est il, rose? non, il fait comme ça. Il fait прозрачность с блестками. Transparente. Elle est transparente. С блестками. Avec des paillettes. Avec des Paillettes, paillettes. avec des Avec des paillettes paillettes. marron. Avec des paillettes, d'accord? C'est très bien, très joli. Прозрачность. Ah bah bah bah, Magat. Oh non, où est-ce qu'il va, ce garçon, comme ça? Qu'est-ce qui se passe? Dis-moi s'il te plaît. Agathe. Ba-ba-ba. Il a fait une bêtise. Qu'est-ce qu'il fait, Agathe? Oui. Euh, il, je sais, c'est vrai, c'est vrai. Est-ce qu'il est bien habillé pour aller dehors? Oui, Alice, est-ce qu'il est bien habillé pour non, aller dehors? Non, oui, qu'est-ce qui ne va pas? Qu'est-ce qui ne va pas? Agnès, bonjour. Bonsoir. Agnès, regarde cette image, s'il te plaît. Qu'est-ce qui ne va pas? Dis-moi, s'il te plaît. Oh là là, est-ce qu'on peut aller dehors comme ça? Agathe, Agathe dessine sur mon écran. Ah, ta petite fille, tu fais des bêtises. Alors, Alice, dis-moi, s'il te plaît, qu'est-ce qui ne va pas? ses mains, Ouais, bah, explique. Il met des il met bottes, des bottes des bottes sur ses sur mains. ses mains. Sur ses mains. Et qu'est-ce qu'il faut mettre donc? Qu'est-ce qu'il faut mettre sur les mains? Les gants, Les gants, on met les gants ou les moufles sur les mains. Et les bottes, on les met aux pieds. On les met aux pieds. Agnota, regarde cet arbre. Comme il est beau. Comme il est beau. Est-ce que tu l'aimes bien? Qu'est-ce qu'il y a dans l'arbre? Que pousse ici, Alice? Qu'est-ce qu'il y a? Agathe. des bonbons, Ouais, bonbons. il y a des
bonbons, ouais, ouais, il y a des bonbons. Est-ce que les bonbons poussent dans l'arbre? Oui. Eh ben non, eh ben non. Oui, Agnès. Je ne veux pas l'arbre, je vois le garçon, il y a des bottes. D'accord, d'accord, attends 2 secondes. Je vais partager mon écran. Et maintenant, est-ce que tu vois l'arbre? Non. Non, mais comment ça? Agathe, est-ce que tu vois l'arbre à bonbons? Oui. Ouais. Et je Cette vois fois, mon bonbon. bien sûr que... Oh, Alice a beaucoup de bonbons. Tu partages avec nous, Alice? Pour moi, s'il te plaît, pour moi, s'il te plaît, un bonbon. Moi, Ah, je suis. merci. Ah, merci, c'est gentil. Alors, oui, bien sûr, Je oui, c'est vois. vrai. Bien sûr que les bonbons ne poussent pas dans l'arbre. Il y a des... Non, les bonbons poussent sur l'arbre. Ah, ça pousse. Ah, peut-être dans un pays imaginaire. Dans le, dans le dessin, le royaume de Benéoli, par Non, exemple. Il y a des bon, bonbons dans les arbres. ces pommes, c'est le bonbon. Les pommes, c'est Ah, le mais oui, bonbon. peut-être les bonbons sont sucrés comme les bonbons. Non, c'est bonbon. Agnota, qu'est-ce qui se passe ici dans cette image? Est-ce que tu vois l'image? Est-ce que tu vois les garçons, le garçon et la fille qui jouent au tennis? Non. Oh, mais comment ça? Alice, est-ce que tu vois l'image? Oui. Qu'est-ce qui ne va pas? Comment ils jouent les Garçon et enfants? filles jouent au tennis Avec avec. quoi? Papier. Avec un cupcake. Mais bien sûr qu'on ne peut pas jouer avec un cupcake. Avec quoi on joue, Alice? Un Alice, bol. avec quoi on joue? Avec Avec, une balle, avec un bonbon. des bonbons, avec une balle Avec plutôt, avec balle une de balle. tennis. Oui, bien sûr, avec une Avec, balle de tennis. Mhm. avec un pomme. Agnès, est-ce que tu vois l'image, la famille à table? Non, je vois le arbre avec des bonbons. Oh, mais comment ça? Je ne sais pas pourquoi ça marche pas sur ton ordinateur. Pourquoi? Nous avons la photo d'une famille qui sont assis à table. Анюта, Oui. tu peux appeler ta maman, s'il te plaît? Анют, попробуй выйти и зайти еще раз в конференцию. Мне кажется, у тебя зависает компьютер. Да, немножко у меня с интернетом плохо, мне кажется. Ah, d'accord. Peut-être l'Internet ne marche pas très bien. Mais j'entends très bien. Ah, Agathe, qu'est-ce que tu vois ici? Je vois les familles qui mangent sur Sur les chaises. Oh, mais qu'est-ce qui se passe avec les chaises? Les chaises sont Pervornati. à l'envers. À À la, l'envers. à À la, l'envers. Les chaises sont tête en à bas. la- Tête et en bas. Tête en bas. et Les chaises sont tête en bas. Voilà. Et maintenant, est-ce que ça va bien? non, le Oui, table, maintenant ça va. Maintenant le ça table, va. Ils sont le bien table assis. est l'envers. Tu préfères manger sur les chaises à l'envers. Mais après, on peut tomber, hein, et casser la tête. Et se casser quelque chose, se casser le bras. Bon, regardez, qu'est-ce qu'on voit ici? On voit Une une fille qui mange quoi? Agnès, tu vois l'image? Je vois l'image, les filles boivent du soupe. La soupe, de la soupe. De Mhm. la... Ouais, avec quoi? Avec une paille. Avec une paille, oui. Oui, Mhm. Et avec quoi est-ce qu'il faut manger la soupe? avec une paille. Avec une cuillère. Avec une Ouais, paille. avec une cuillère, bien sûr. Ah, Alice, regarde cette fille, qu'est-ce qu'elle fait? elle écrit dans sa cahier
Ouais, elle écrit dans Au ce cahier avec quoi? Avec quoi avec, elle écrit dans Avec son cahier? avec un banane. Avec une banane, oh là là. Et avec quoi on doit écrire? Avec stylo. Avec le stylo, avec un crayon, bien sûr. Alors, regardez, qu'est-ce qu'elle fait la maman? Oui, qu'est-ce qu'elle fait la maman? Je fais un gâteau. Elle fait un gâteau. Et ici, qu'est-ce qu'il fait le monsieur? Je fais des crêpes. Il fait des crêpes, il fait des crêpes. Alors, regardez, pour faire un gâteau ou bien pour faire des crêpes, il me faut, мне нужно, il me faut une cuillère de de sel. Une cuillère cuillère de de sel. sel. Allez, qu'est-ce qu'il me faut? Une cuillère de Levure. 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 Une cuillère de levure. Agnota, qu'est-ce qu'il me faut? Il me faut une cuillère de l'huile. De beurre. De Une beurre. cuillère de beurre. Très bien. Agathe, qu'est-ce qu'il me faut pour faire un gâteau? Une tasse de farine. Une tasse de farine. Très bien. Agnota, qu'est-ce qu'il me faut? Il Il me me faut faut une tasse de sucre. une tasse de sucre. Très bien. Alice, regarde la recette. Pour préparer les crêpes, Rien. qu'est-ce qu'il me faut? Il me Une tasse faut Une cuillère de une beurre. cuillère de beurre. Il me faut 3 tasses de farine. oui, et il me faut 1 tasse de sucre. très bien, très bien. Agnota, à toi. Regarde, si on prépare un Serena, gâteau, qu'est-ce qu'il... regarde, c'est ma série. Oh, c'est joli, c'est joli. Alors, qu'est-ce qu'il nous faut? Regarde, qu'est-ce Il qu'il nous me faut? faut une cuillère de sel, Oui, 3 tasses de farine oui, euh, et une tasse de sucre. de sucre. Une tasse de sucre. De sucre. Très bien. Agathe, qu'est-ce qu'il nous faut, s'il te plaît? Qu'est-ce qu'il nous faut? 2 cuillères Mais je ne... De la miel. Il nous faut 2 cuillères de miel. Il faut une cuillère de miel, 2 tasses de farine, une tasse de milk De de lait. lait Ouais. et une tasse de chocolat. Très bien. Et une tasse de chocolat. Alice, regarde, s'il te plaît. Qu'est-ce qu'il te faut pour faire un gâteau? Il me faut Une cuillère. une cuillère de sel, Mhm. 3 tasses de farine, 2 tasses de chocolat et 2 tasses de lait. Et 2 tasses de lait. Très bien. Agnota, qu'est-ce qu'il te faut? Il me faut une cuillère de miel, 2 tasses de farine, une tasse de chocolat et 2 tasses de lait. 2 tasses de lait. Très bien. Alors, super. On va faire un gâteau au yaourt. Un gâteau au yaourt. Alors, qu'est-ce qu'il y a sur la table, Agathe? Qu'est-ce que tu vois? Je vois un carré chocolat. Oui. Mhm. Très bien. Mais, Agnès, qu'est-ce que tu vois? mais ça, Oh, c'est d'accord. Bonsoir. Bonsoir, Dalish. Bonjour. Bonsoir, bonsoir. Mhm. Alice, qu'est-ce que tu vois sur la table?
Du sucre. Du sucre, oui. Très bien. Dala, qu'est-ce que tu vois sur la table? Je vois des bananes. Oui, deux bananes. Mhm. Très bien. Ça, c'est la farine, le lait, des œufs, le beurre. Ça, c'est quoi? Les pommes. Ça, c'est quoi? Dis-le. L'eau. Ça, c'est la levure et du yaourt. Alors, on va écouter. Qu'est-ce qu'il nous faut pour faire un gâteau au yaourt? Écoutez. Unité 5, leçon 2, Est-ce que ça marche? Vous activité 1. entendez? Oh, il pleut. Звук идет, девочки, слышно? Oui. Très bien. Oh, il pleut. Qu'est-ce qu'on va faire aujourd'hui? J'ai une idée. On va faire un gâteau au yaourt. C'est une excellente idée, Rita. Oui, c'est une super idée. Voici la recette du gâteau au yaourt. D'abord, les Alors, écoutez bien. Qu'est-ce qu'il faut mettre dans le gâteau? D'accord? Écoutez bien. ingrédients. Il faut un pot de yaourt, 2 pots de sucre, 3 pots de farine, un pot d'huile, 3 œufs, un paquet de levure. D'accord. Un yaourt, du sucre, de la farine, de l'huile, des œufs, un paquet de levure. Très bien. Alors, les enfants préparent un gâteau. Qu'est-ce qu'il faut pour préparer un gâteau? Voilà. Agathe. Miaou. C'est quoi ça? Miaou. Alice, qu'est-ce qu'il faut pour préparer un gâteau? Yaourt. Oui, un pot de yaourt. Un pot de yaourt. 3 pots de farine. Très bien. 3 pots de farine. Mhm. Un pot de sucre. Un pot de sucre. Très bien. Agathe, qu'est-ce qu'il faut encore? Des œufs. Est-ce qu'il faut d'huile? Œufs. Oui, combien? Alice, t'as compris combien d'huile? D'accord, on va écouter encore une fois. Qu'est-ce qu'il faut encore? Est-ce qu'il faut des œufs? Ok, on ne sait pas. D'huile, des œufs et la levure. Est-ce qu'il faut de la levure aussi? Bon, on va écouter encore une fois. Écoutez. Unité 5, leçon 2, activité 1. Oh, il pleut. Qu'est-ce qu'on va faire aujourd'hui? J'ai une idée. On va faire un gâteau au yaourt. C'est une excellente idée, Rita. Oui, c'est une super idée. Voici la recette du gâteau au yaourt. D'abord, les ingrédients. Il faut un pot de yaourt, 2 pots de sucre, Alors, combien de sucre il nous faut? 2 pots Deux de pots. 2 pots de sucre, oui, 2 pots de sucre. 3 pots de farine, Unité 5, Il nous faut les ingrédients. 3 pots de farine, 3 pots de farine, un pot d'huile, un pot d'huile, 3 œufs, un paquet de levure. D'accord. Un yaourt, du sucre, hein. Alors, combien de sucre il nous faut? 2. 3 pots de sucre. Combien d'huile il nous pots de faut?
un pot d'huile, un paquet de levure et combien d'œufs? 3, 2. 3 œufs, 3 œufs. Voilà, très bien. C'est ça la recette. C'est ça la recette. Très bien. Alors, regardez. Ah, oui, Alice? 2 sucres. 3. T'as dit 3 pots de Oh, sucre. 3. 3 pots de sucre. 3 pots de sucre. Oui, je pense que c'était 3. On va écouter encore une fois. Du gâteau au yaourt. Écoutez. D'abord, les ingrédients. Il faut un pot de yaourt, 2 pots de sucre, Oui, Alice, de 2 pots de sucre. sucre. Oui, Alice, on a très bien, 2 pots de sucre. Alors, regardez, qu'est-ce qu'on fait ici? On prépare un gâteau. Alors, qu'est-ce qu'on fait là? Agnota, qu'est-ce qu'on fait ici? Regarde. Qu'est-ce qu'on fait? Alice. On casse un œuf. Casse. Oui. Alors, qu'est-ce qu'on fait ici? Agathe. Qu'est-ce qu'on fait? On mélange, on mélange. Qu'est-ce qu'on fait ici? On verse, on ajoute de la farine. Oui, on ajoute de la farine. Qu'est-ce qu'on fait ici? On ajoute un yaourt. Hein? Là, ici, qu'est-ce qu'on fait? Alice, qu'est-ce qu'on fait? Regardez, qu'est-ce qu'on fait ici? On ajoute, on verse d'huile. Oui. Ici, qu'est-ce qu'on fait? On met le gâteau dans le four, dans le four. Ici, on met la pâte dans le moule. Ça, c'est le moule. Et voici, le gâteau est prêt. Alors, on va écouter les étapes. Comment on prépare le gâteau? Écoutez. Unité 5, leçon 2, activité 2. Comment on fait le gâteau au yaourt? Je vais vous expliquer. Pic-pic, tu vas verser le yaourt dans un grand bol. Pic-Pic va verser un pot de yaourt dans un bol. C'est où? C'est quelle image? Très bien, c'est ça. Ça, c'est l'image numéro 1. Très bien, on continue, on écoute. Comme ça, Rita? Oui, Pic-Pic, comme ça, c'est très bien. Pirouette, tu vas verser 3 pots de farine et 2 pots de sucre dans le bol. Pirouette va verser 3 pots de farine. pot de farine et 2 pots de sucre. Alors, c'est où? C'est quelle image? F. F, très bien, c'est ça, c'est l'image F, numéro 2. Très bien, on écoute. 1, 2, 3, 3 pots de farine. 1 et 2 pots de sucre. Parfait. À moi maintenant! C'est à moi! Oui, Tilou, tu vas verser un pot d'huile et un paquet de levure. J'aime faire des gâteaux, c'est trop bien! C'est quelle image? C'est très bien. Voilà, qu'est-ce qu'il va verser? Qu'est-ce qu'il verse dans le bol, Agathe? Agathe, oui, tu es un peu fatiguée? Oui, ma chérie. Oh là là. Alors, Alice, Agnota, qu'est-ce qu'il verse? D'huile, d'huile. D'huile. D'huile, très bien, on écoute. Qui va casser les œufs? Moi! C'est Lila. Lila, tu vas casser 3 œufs. 1, 2, 3. Voilà 3. Voilà. Lila va casser 3 œufs. C'est quelle image? A. Oui, très bien, c'est ça. Image numéro 4, c'est Anne. On écoute. Et je vais tout mélanger avec une cuillère, Rita? Oui, Félix, c'est ça. Tu vas tout mélanger.
le yaourt, la farine, la levure, le sucre, l'huile et les œufs. Maintenant, Alors, on va mélanger. C'est où? J'ai Très bien, c'est ça. Ici, on mélangé, va j'ai mélanger, mélanger, mélangé, mélanger. j'ai Oui, mélanger, j'ai très bien. Félix, tu vas verser la pâte dans un moule. Et moi, On va verser la pâte dans un moule. C'est où? La pâte. Qu'est-ce que la pâte? Oui. ah, Oui, Dala? Oui, c'est ça. Très bien. H. On va verser la pâte dans un moule. je vais mettre le gâteau dans le four. Je vais mettre le gâteau B. dans le four. Oui, B. c'est l'image B. Très bien. B. Et la dernière image, c'est fastoche. D. J'ouvre. Oh, le gâteau! Mia. Et miam miam. Et voilà, notre gâteau est prêt. Voilà. Ce sont les étapes. Comment on fait le gâteau? Oui, oui, Agathe. Ah, mon vasseur. Unité 5. Uh-huh. Alors, regardez, ici, nous avons les étapes. On va écouter encore une fois et on va mettre les chiffres. Je m'entraîne. 2. Activité 1. 1. Tu vas verser de la farine dans un bol. C'est quelle image? Troisième. Oui, très bien, c'est ça. Numéro 2. Tu vas casser 2 œufs. Deuxième. C'est quelle image? Deuxième. Deuxième. Oui, deuxième image, on va casser les œufs. Aïe, encore. Allez, vas-y. 3. Maintenant, tu vas verser du lait dans un verre. Première. Oui, très bien. Là, c'est la première image. 4. Tu vas bien mélanger. Quatrième. Oui, très bien. 5. Quatrième. Tu vas verser de la pâte dans une poêle. Cinquième. Oui, très bien, Agathe. Ah, très bien, Dala. Agathe ne veut pas travailler aujourd'hui. Qu'est-ce qui se passe Je avec toi, m'entraîne. ma chérie? Alors, on va lire. Je fais. Alice, Tu fais. tu fais. Il Agathe, fait. Il fait. il fait. Dala, Elle fait. elle fait. Alice, Nous faisons. nous faisons. Agathe, Nous faisons. vous faites. Vous faites. Agnota, Ils font. ils font. Très bien, ils font. Maintenant, on va faire un petit jeu. Nous avons ici je, tu, il, nous et vous. Par exemple, je fais de la luge, tu fais un bonhomme de neige, ils font du ski, nous faisons, vous faisiez, etc. Agathe, tu commences. Aïe. Euh, euh, Allez, fais une phrase. je Je fais, de la luge. je fais de la luge. Très bien. Et tu as trouvé un petit manchot. Agnotam, allume le son, s'il te plaît, Agnot. Не слышно. Oui, Надо Agnota, on включить. t'entend pas. Dala. Nous faisons le bonhomme de neige. Très bien. Oui, rien. Alice. Nous, c'est qui? Alice, à toi. Allez, vas-y, vas-y. Alice, fais une phrase. Il fait du ski. Ils font du ski. Ils Ils font font du du ski. ski. Ils font du ski. Oups. Anya, toi, tu es là? Agathe?
Agathe, vas-y. Nous, vous faites de la luge. Nous faisons de la luge. Coucou, petit manchon. Dala. Oh, Ah, vous, alors vous faites de la luge. Vous faites de la luge. Encore un petit manchon pour toi, Dala. Il fait Ils font, ils font, de bonhommes de neige. ils font un bonhomme de neige. Oups. Où est-il, le manchot? Il est parti ou quoi? Alice? Tu fais de la luge. Tu fais de la luge, très bien. Oh, babababam. Agathe? euh, pa- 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 euh, Allez, vas-y, vas-y. Tu, ah, tu. non. Tu fais de la luge. Ski, du ski, tu fais du ski. Tu fais du ski. Tada! Je suis là. Dana? Je fais Du ski? Un igloo? Un bonhomme de neige. un igloo. Un igloo. Je fais un igloo. Tadam! Je suis là. Alice? Il faut un igloo. Ils font un igloo. Très bien. Tadam! Je suis là. Tu l'as trouvé, le petit manchot. Agathe? Oh, Agathe. Réveille-toi, s'il te plaît. Papa, vous faites du bonhomme de neige. Vous faites un bonhomme de neige. Tadam! Agatha? Anya, à toi? Quoi? Fais un bonhomme de neige. Ah, oui, pardon. Tu fais un bonhomme de neige. Oui? Je fais un bonhomme Je de fais neige. un bonhomme de neige. Oh, oh, oh. Dala? Nous faisons le igloo. Très bien. Nous faisons un igloo. Oh, oh, oh. Alice? Irina, Ouais, regarde 2 secondes. C'est Alice. mais je fais Tu dois aller. Alice, à toi, fais une phrase, s'il te plaît. Alice. Ils font de la luge. Très bien. Il faut de la luge. Tadam, petit manchot. Agathe. Mais c'est pourquoi on fait du boxe. De la boxe. Ah oui, ils font, ils font de la boxe. Allez, vas-y, fais une phrase. Euh, nous fait du ski. Nous faisons du ski. Nous faisons du ski. Nous faisons du ski. Coco, petit manchot. Dalam. Vous faites des igloos. Vous faites un igloo. Très bien. Coucou, je suis là. Alice. Vous faites du ski. Vous faites du ski. Très bien. Oups. Il n'est pas là. Anota. Du ski. Qui fait du ski? Il fait du ski. Ah, ils font du ski. Ça, c'est je. Je fais du ski. Il fait du ski. Mhm, très bien. Agathe. Nam, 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 nam. Tu fais un bonhomme de neige ou bien un igloo? Oh,
Je Agathe, c'est tu. Tu fais. tu fais le bonhomme de neige. Très bien, tu fais un bonhomme de neige. Coucou, petit manchot. Alice, ça c'est pour toi. Tu fais igloo. Un igloo, très bien. Coucou, encore un petit manchot. Très bien, vous avez tout trouvé. Alors, ça c'est quoi? Patin, village. Oui, les patins. Alors, je prends les patins pour Patins. aller patiner. Je prends les patins pour aller patiner. Ah, Alice, lis la phrase, s'il te plaît. Je prends les skis pour aller skier. Très bien. Agathe, je prends. Je prends une luge pour faire de la luge. Très bien. Dala, Je prends un ballon pour jouer à foot. au foot. Très bien. Alice, Je prends mon cartable pour aller à l'école. très bien. Agathe, Je je prends mes bottes pour aller au dehors. Pour aller dehors. Mhm. Très bien. Alors maintenant, on a un peu de temps pour faire un petit jeu. Alors, on ouvre une carte et on dit, je prends quelque chose pour faire quoi? Dale, tu commences. numéro 12. 12, d'accord. Qu'est-ce que tu prends? Et je prends un livre pour le lire. Pour lire. Très bien. Alice, Numéro 2. numéro 2. Qu'est-ce que tu prends? Je prends un chien pour aller jouer. Très bien. Agathe, oui, Agathe, choisis un livre. Allez, plus vite, plus vite. 10. 6, très bien. Qu'est-ce que tu prends? Je prends. Je prends Une voiture pour aller à la maison. pour aller à la maison. Très bien. Agnota? Numéro 10. Mhm. Qu'est-ce que tu prends? Je prends un sapin Je prends un sapin pour décorer. pour décorer. Très bien. Alice? 8. Mhm. Qu'est-ce que tu prends? Je prends des baskets pour aller promener. Pour aller me promener. Très bien. Dala? Dala, à toi. Numéro 11. Waouh, quel joli sac. Fais une phrase. Je prends un sac Pour Pour- le dehors sur le sac. pour aller au magasin, pour faire les Pour courses, dehors. pour aller dehors. Très bien. Agnota? C'est numéro 4. Mhm. Qu'est-ce que tu prends? Je prends des fruits pour manger. Oui, pour manger, Agathe, pour faire une salade de fruits. Agathe? Neuf. Quel numéro, Agathe? 9. 3? 9? Ah, 9. Mhm. Qu'est-ce que tu prends? Je prends
un panier pour aller à la forêt et pour s'habiller. Oui, Ramasser des champignons. pour Ouais, ramasser des papillons. très bien. Dalam? Je ne veux pas. D'accord, Alice. 5. Numéro 5. Qu'est-ce que tu prends? Je prends un ballon pour Pour jouer jouer. sur la plage? Oui, Oui, répète. Pour jouer. pour jouer sur la plage. Pour jouer sur la plage. Agnotam? Numéro 1. Oh, c'est quoi ça? Une boule de neige. Je prends une boule de neige pour jouer avec mes amis. Ouais, avec mes amis. Très bien. Agathe, 3 ou 7? Je ne veux pas. Alice? 3. D'accord. Des légumes. Fais une phrase, s'il te plaît. Je prends des légumes pour faire du salade. De la salade. Très bien. De la Agnès, numéro salade. 7 est pour toi. Un parapluie. Je prends un parapluie. Je prends un parapluie pour quand il pleut, Je prends. je prends le parapluie. Oui, très bien, les filles. Bon, c'est l'heure de dire au revoir. Merci beaucoup. Au revoir. Merci Dala, Agathe, Alice et Agnota. Alors, je vous envoie un gros bisou. Au revoir. Je vous dis à bientôt. Au revoir. Au Ciao, ciao. revoir. Au Au revoir. revoir. Au revoir.